Good evening everyone. Apni khan sob ke bi aji sham la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka bile Assam Rifles khan pra tu Manipur laga jaga te bile ekta suspected manu ke kun pra tu le brown sugar loi kena berai thakse, kun tu le 1.32 crore laga ase koina koa ase. Etu tu le 660 grams laga village Songdol, Churachandpur district pra Manipur laga jaga juntu ase, tate pine pra hoile May 1 laga din te recover kurise koina janibole pai ase. Etu suspected hoikena thaka individual, mane etu accused manu, aru etu tu le ki ki aru etu brown sugar khan ase, etu khan tu sob hoile Singngat Police Station, Churachandpur district te further investigation nimite transfer kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. India Meteorological Department pra tu le heavy pra bishi dangor heavy rainfall pani tu le etu tu North East laga alag alag parts te May 6 laga din tak hobole ase koina predict kurise. Aru etu le heat wave pra aru bi bishi heat wave alerts khan bi di kena ase koina janibole pai ase. Yate report laga hisab tu le Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura khan tu le heavy to very heavy rain tu May 5 aru 6 laga din te hobole ase koina bi janibole pai ase. Aru Arunachal Pradesh tu le heavy to very heavy rainfall tu May 5 laga din te hobole ase koina khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Agartala laga jaga pra tu le ekta bishi afsos khobor ahi thaka te yate hoile Dima Hasao district laga juntu North Cachar Hills ase, South Assam laga jaga phine hoile tate phine tu Tripura laga youth khan ke hoile ekta bus pra lui jai thaka homoi te hoile accident hoi kena kom se kom hoile bishi manu khan tu hoile morise koina bi janibole pai ase. Yate satjon manu khan tu hoile bishi bia para jokhom paise koina koa ase. Aru etu report laga hisab te hoile etu manu khan tu sob tu hoile job aspiring youth khan thakise, kun tu hoile Tripura State Cooperative Bank laga exam khan tu hoile etu tu Assam laga alag alag centers khan te dibole jai thaka homoi te hadsa hoi kena hoile bishi manu khan jokhom pai kena hoile enika manu bi mori jaise koina bi janibole pai ase. Etu juntu manu morise, tai laga naam tu hoile Deepraj Debbarma ase, tai tu Dhalai district pra ase. Aru alag 35 manu khan tu hoile Guwahati te exam dibole jai thakise koina koa ase. Kuntu tu hoile tai khan tu hoile bishi bia para jokhom paise koina bi janibole pai ase. Eta jokhom pai kena thaka manu khan tu hoile local hospital te treatment nimite lui jai kena ase koina bi report pai ase. Report laga hisab te hoile etu bus tu kun pra tu hoile etu candidate khan ke lui kena berai thakise, etu le overturn hoi kena thakise enika ase. Kile mane pani bishi giri kena tu hoile yate etu gari tu overturn hoi kena rasta laga divider ke lagi jaise koina bi janibole pai ase. Aru etu bus tu hoile Guwahati pra Wednesday laga rati pra tu hoile move on kurina thakise koa ase. Kuntu pra hoile koa nishina job aspirants youths khan ke lui kena hoile jai thaka homoi te etu bishi dangor bia hadsa hoise koina bi janibole pai ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.